Snăn Jrai New Free, lŏm kơ či čang met khua ƀing ƀôn sang lŏm ƀing găp khăp yơh. Snăn kơ tlôn pơ anai hmâo sa boh sang ti čar Mi dih, kơ pul Central Highland. Snăn ñu blơi sang anai jing ñu kŏ jing kơ sang kơnuk kơna anăk Đêga drei ti ala dap ngư ñu pơ čar Amêrik dih. Snăn drei ƀuh anai jing thŭn 2025, lŏm brô mlan 1 truh kơ mlan 3 anai. Snăn jing sang anai jing ñu blơi anai jing ênoh yuôm yơh, ayŏng amai adơi tui si kâo ƀuh. Hlăm anai ñu hmâo truh, kơdrăng truh kơ 3 hecta. Hectar. Yuăn lĕ hecta, Đê lĕ hectar. Snăn drei ƀuh thŭn 1975, anăk Đêga drei ti ala dap ngư Tây Nguyên, sĕ si lŏn ala dap ngư drei. Truh kơ hrơi 30, mlan 4 thŭn 1975, Yuăn plah mă mă. Snăn ñu pia hrơi 1, lơ 1 mlan 1 thŭn 2001. Anăk Đêga drei hmâo dấu hiệu ñu pia, čang hmâo tơlơi lŏ hơdip kơ lŏn čar đĕp anăk Đêga ala dap ngư drei. Snăn kơ dram sui laih. Drei djăp lăng mơ̆ng thŭn 1975 hrơi 30 mlan 4. Truh kơ hrơi ñu pia lơ 1 mlan 1 thŭn 2001. Lĕ lŏn ala dap ngư Đêga drei, ti ala dap ngư Tây Nguyên dih, msĕ si ñu hmâo dấu hiệu ñu čang lŏ kơbiă lŏ hơdip. Snăn yơh thŭn anăn drei ƀuh. Êgao kơ hrơi anăn jing sngă, anăk Đêga ala dap ngư ƀôn sang drei lu tơlơi nao krư̆ đăl ti lăn Nam Hà, đa ti Thanh Hóa, đa ti Gia Trung, đa ti anôk Thi Hòa, lu anôk. Snăn drei ƀuh, laih mơ̆ng anăn sngă. Msĕ si kơ dram lăm mơh, drei ƀuh kriêp pơmô sa đăm pơ̆ jơ̆ mơgai yơh. Ƀiădah truh hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023. Sngă. Lŏ ƀuh kơ dấu hiệu Yuăn pia anăn. Kơ dấu hiệu ñu pia anăn čang brei hmâo lŏn Đêga čang lŏ hơdip lŏ. Ƀiădah êgao kơ hrơi 11 mlan 6 lŏ kriêp. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tơjuă ngă sat. Laih kơ dram hlăm tơlơi ñu pia anăn huĭ hyưt, kơ dram hlăm tơlơi ñu pia anăn tơjuă. Ƀiădah truh kơ thŭn 2025, brô mlan 1 truh kơ mlan 3 anai drei ƀuh. Ti ala čar Mi, drei ƀuh klă yơh. Sa boh sang ti tlôn kơ anai, sang anai sang jing kơ pul Central Highland. Ñu blơi čang kŏ mjing kơ sang kơ anăk Đêga drei, ala dap ngư drei. Čang hmâo tơlơi kƀĭn, čang hmâo tơlơi họp hành Yuăn pia. Snăn drei ƀuh mă, mơ̆ng đưm đă ră hlâo mơ̆ng thŭn 1975 anăk Đêga drei nao čar Mi lu. Hlăm anăn tui si anăn pih 10.000 čô, 20.000 čô anăk Đêga drei dôk hlăm čar Mi. Ƀiădah truh anai drei ƀuh hmâo dấu hiệu ñu pia. Tơlơi anăk Đêga drei ñu hmâo tơlơi čăt đĭ. Msĕ si Yuăn anăn ñu pia Việt Nam Cộng Hòa anăn ñu hmâo Sài Gòn hai laih. Snăn Mi ăt brei mơ̆n lŏn Đêga drei, ƀiădah Đêga drei amâo mâo sa ai rơbit ôh. Snăn tơlơi anai Yuăn pia 100 lần nghe không bằng một lần thấy. 100 blư̆ drei hmư̆ ƀu ƀăng sa blư̆ drei ƀuh ôh. Snăn anai kơ pul pô mkăn sngă, amâo ƀuh snăn ôh. Ƀiădah laĭ yơh kâo anai pô lŏn, kâo anai khua, kâo anai pô čăt jing, kâo anai arăng tŭ ư. Tơlơi anăn jing ih mtrang lĕ boh mngač tơm hră Aê Diê ñu mtrang lĕ, ih dlăng lĕ. Sngă. Djŏ 100 lần nghe một lần thấy mă. Ñu ka, kâo ka lač ôh kơ tơlơi ñu blơi mrâo anai blơi dêh. Kuă ñu pia anăn phŭn keo. Lĕ blơi dêh čư phŭn keo. Dŭm pluh ƀâo ñu blơi dêh. Snăn drei ƀuh. Yuăn pia đi đôi. Tơlơi Yuăn pia lời nói và hành động. Anăn drei ƀuh yơh ti tlôn kơ anai jing sang prŏng snăk. Hlăm ñu ala sang anai ñu pia anăn pih 3 hecta. Leh anai ñu bư̆ mnư̆ bư̆ mga čang bảo vệ ñu pia sang anai. Leh ñu mâo luật sư mơh. Leh ñu mâo ñu pia camera gắn. Hlăm anăn čih čang ñu dăp dưm tơ mâo anôk kơ̆ng kơ. Leh mâo anôk kkuh mpŭ đàng hoàng mơh. Anăn drei ƀuh ti ala čar Mi. Anăk Đêga drei. Kơ pul msĕ si Y Duen Ƀuôn Dap. Hlăm anăn Y Bion. Hlăm anăn Wa Bli. Hlăm čih čang kơ pul anăn drei ƀuh. Ñu dưi ngă. Snăn sa hrơi adih drei ƀuh. Tơdah ñu mduôn khua mơta ha asei tŭ mơh. Ƀiădah tơlơi ñu ngă. Čăt jing leh tơlơi ñu ngă. Jing lu. Ñu ƀuôn sang. Ƀuh leh. Hlăm ñu pia anŭn anai hĭn tơm yua 4.0. Hlăm điện thoại cảm ứng, điện thoại thông minh. Pơ kơ pôl mơkăn, ƀu hmâo ôh. Snăn mơh, kâo čang brơi ayŏng adơi djuai ania drơi ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih. Brơi ih dlăng bi nik bĕ. Anai ih dlăng ƀuh ala ih, ih hmư̆, leh ih dlăng ih ƀuh. Mơ̆ djơ̆ ôh, ih hmư̆ đôč. Ih ƀu ƀuh ala ôh. Snăn ih đăm tui ôh. Mbloh anŭn gleh. Sĭt gleh anŭn gleh ih pô. Snăn yơh, mrâo anai kâo hmư̆ mâo sa djuai ania hđeh hlăk wĭt ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih. Tơlơi čuă sưn mơ̆n dlăng djuai ania. Ƀiădah kơnuk kơna muh kơ ñu gơ̆ kơ tơlơi bruă phung Central Highland anai kŏ mjing ti ala čar Mi dih. Gơ̆ laĭ, ơ, kâo thâo dih mơh. Miêt kâo, wa kâo dih mơh, ƀiădah tơlơi miêt kâo hơdip kơ mthê, tơlơi wa kâo hơdip mthê, pơ kâo kơ mthê. Snăn yơh, kơnuk kơna ñu ngă gleh glan anăk Đêga ala dăp ngư drơi, msĕ si ayŏng adơi drơi hrơi ti ala Thái Lan anai. Djŏp djuai ania drơi hrơi Thái Lan anai, drơi hrơi mâo dua tlâo mta. Mta sa, tơlơi tơjuă ngă sat hăng tơlơi đaŏ, mta dua, tơlơi lŏn ala, tơlơi ñu pia, Yuăn pia anŭn thứ nhất là čang brơi tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, tự do đi lại, tự do lập hội, tự do báo chí, tự do ngôn luận, lum nung ta. Ƀiădah drơi hơdip truh tơ Thái Lan anai leh. Một số ayŏng adơi mơ̆ djơ̆ ôh tơlơi hơdip. Leh anŭn si ngă kơbiă kơtač. Ăn nhạo Yuăn pia. Qua giờ giấc vi phạm pháp luật Thái Lan, leh Thái Lan truy tập, leh kơ̆ng kă kăm khă dua tlâo hrơi, leh phưi. Mơ̆ mơ̆n ñu phưi anai. Tơdah ñu krư̆ hla sĭt ngă kơ ñu. Tui si kâo nắm tình hình ñu pia anai, ti anăp Seven, arăng ƀu brơi ăn nhạo ôh. Leh anŭn qua giờ giấc arăng brơi ăn nhạo ôh, čar arăng. Čar arăng msĕ si, čar arăng pia anŭn. Arăng quán triệt về tơlơi nhạo msĕ si kơnuk kơna lĕ cộng sản ti tơnao ti anŏ quán nhạo, ti anŏ nao tơ quán, ñu pia quán chơi, vui chơi giải trí mơ̆ mơ̆. Snăn drơi ƀuh pơ mơ̆ anăk ti ala dăp ngư dih, pơmĭn yơh ung kâo, nao tị nạn, kâo hy vọng yơh, kâo đặt niềm tin kơ ñu yơh. Ñu nao tơ dih, ñu đấu tranh, tơdah ñu mâo tơlơi dih ñu iâu kâo, tơdah ñu mă bruă mâo prăk ĭt kơ kâo, kơnang yơh mơ̆ anăk. Pơ drơi hơdip snăn, si ngă djơ̆ mơ̆ hă? Mơ̆ djơ̆ ôh. Snăn tơlơi hơdip drơi một con sâu Yuăn pia bỏ rầu canh ảnh hưởng tất cả ayŏng adơi. Anai hĭn msĕ si văn phòng CAP, văn phòng ñu pia GRS, văn phòng BC, ñu văn phòng tơ anŏ UN tơ anai, tơlah tơlan anai. Ñu đánh giá. Ñu đánh giá si ngă? Ñu đánh giá phung tị nạn mơ̆ tuân thủ luật Thái ôh. Thái mă. Ñu mơ̆ răm gang ôh. Leh anŭn ảnh hưởng pô mkăn lŏ. Anŭn kâo, anŭn kâo ƀuh anŭn msĕ si tị nạn mơ̆, lợi dụng tị nạn. Snăn kâo čang brơi djuai ania hlăm dôk ti čar Mi dih, lơ trường hợp sa hrơi adai mơ̆ mă, kơnuk kơna cộng sản mă, djuai ania Đêga ala dăp ngư drơi. Drơi nhận xét thử lăng. Ñu anai đáng drơi giúp đỡ drơi. Đáng drơi quan tâm drơi. Tơdah đáng drơi quan tâm, drơi quan tâm. Đáng drơi giúp đỡ, drơi giúp đỡ. Không đáng, ñu răng chịu mă. Kơ yua dah ih ƀuh mơ̆n. Đi ăn nhậu, ra ngoài qua giờ giấc, vi phạm pháp luật Thái Lan, Thái Lan mă. Leh anŭn ảnh hưởng čih čang phung tị nạn. Pơ phung tị nạn, tị nạn dih, phung dôk jăk dih. Čang đấu tranh lên tiếng kơ tơlơi kơ nhân quyền, tơlơi kơ tôn giáo, tơlơi kơ bản địa, tơlơi kơ ñu pia anŭn quyền con người. Mơ̆ sŏng ôh. Cuối cùng ra ngoài. Ƀu mă, một số brơi dih phung BC họp leh kơ tơlơi khăm khă anăk kơčô, đĭ dêh dâo nao ƀơi công viên Thái. Công viên djơ̆ công viên pioh kơ anăk Đêga ala Việt dăp ngư ôh, pioh kơ Thái. Ƀiădah drơi nao lŏ mơ̆. Anai ñu ƀu mă, ñu mă drơi răng chịu. Snăn kâo čang blŭ anai kâo mơ̆ blŭ sat ayŏng adơi ôh, brơi ñu pia giữ gìn bảo vệ chung. Drơi bổn phận người tị nạn, drơi lo tị nạn, drơi lo hră mơar drơi, drơi lo kơ tơlơi ñu pia anŭn ngă ƀơ̆ng huă. Tơdah ih mă bruă kơnuă, kơnuk kơna ñu mă, kơnuk kơna Thái ñu mă, lui ayŏng adơi ñu kăn ñu mơgang giúp đỡ. Kơ yua dah anŭn ih dôk sang hlơi pô tla prăk ih. Ih mă mă bruă hlơi ih dưi mơ̆ ƀơ̆ng ƀơ̆ng. Snăn ih mă bruă ñu pia vi phạm. Thái ñu vi phạm. Nhưng mà phung tị nạn, phung ayŏng adơi tač êngao ñu ƀuh tơlơi anŭn, ñu khăn giúp đỡ. Còn ra ngoài ñu pia ăn nhậu chơi bời, qua giờ giấc, vi phạm pháp luật Thái, Thái mă, ih răng chịu. Tơlơi anŭn, đương nhiên Yuăn pia. Snăn ih ƀu sŏng ôh, đĭ hlăm Facebook, hlăm YouTube, phản ánh một số vấn đề Việt Nam ñu pia đàn áp tôn giáo. Msĕ si mrô anai, hlăm đài VOA ñu lĕ lên tiếng leh. Lu kơpul. Kơpul sở tại, leh kơpul sĭt Việt Nam dih. Kơ klei ñu mă bruă msĕ si ñu pia Việt Nam, ñu pia đàn áp xuyên quốc gia. Snăn Mi ñu khăn kă leh. Anai hĭn hlăm kơpul anai mâo pă êma čô. Dôk ti trại IDC. Arăng kăm khă phung tar hiêt ñu pia sở tại anai. Ƀu brei pơwĭt ôh, wơ̆t kơ phung ñi kô ñi. Snăn drei ƀuh. Klei anăn đang lên tiếng. Đang lĕ klei anăn, ta ƀuh video anăn, drei đao mă mă ta drei chia sẻ, mơ̆ ñu ƀu chia sẻ rộng rãi, kơ klei bruă anăn čang brei ƀuôn sang, čang brei djuê ana drei thâo, kơ bruă kơnuk kơna ñu ngă sat drei. Mrô anai msĕ si kâo ƀuh ñu đăng trên trang mạng kơ klei thư kêu gọi. Ñu pia hồi hương. Ñu kêu gọi. Snăn một số gia đình ñu pia anăn mâo đủ điều kiện ôh, ñu wĭt. Còn một số điều kiện, đủ điều kiện, drei pia anăn, drei có thể čang rơmang. Arăng srăng ngă tơnap anai čang drei mâo klei tlaih dôk ti ala klei čih kơdăp tơ anai. Snăn drei gir, tơl hơnăl tuč, srăng tlaih tuč si ñu čih Mathiơ drei tơl 4 lăm 13. Čang brei ayŏng adei drei thâo. Kơ djŏ duah bruă anai, djŏ bruă drei ôh, Yuăn pia ñu, Aê Diê ñu mâo chương trình. Mơ̆ng chương trình ñu anăn drei pia hmư̆ Aê Diê. Đăm ngă ôh, drei tổ chức ñu pia anăn cá nhân. Làm ảnh hưởng ñu pia anăn người xung quanh. Leh anăn ñu Thái ñu ăl kơ ta ñu ƀă kơ kơnuk kơna ñu mă ta. Ƀuh mơ̆. Anăn sĭt kơ drei thiệt thòi mơ̆ drei. Leh anăn drei ƀuh cộng đồng tơ ta tač ngao tơ ñu biết bao nhiêu ñu bỏ đồng tiền Yuăn pia. Một čô mơnuih 50.000. Ví dụ 10 čô anăn dŭm 500.000. Pơ 500.000 tơdah drei tlaih vi phạm pháp luật anăn, drei dôk pơ sang, ñu mă pơ sang tơ mă bruă anăn. Tơ ƀuh leh, anai tổ chức ñu pia. Quá giờ giấc, leh quá số lượng mơnuih. Prăk anăn arăng ru. Đang lĕ ra anăn, dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă jăk ƀĕ anăn prăk anăn arăng ru drei čem drei huă drei. Mă kơ hĕ, sĕ brơi mơdĭ. Mơ̆ msĕ si cộng đồng anai dih, cộng đồng dih, ân nhân anai ân dih ru drei mbrah. Ƀu jăk hĕ anăn, ƀơ̆ng ƀu ngon hĕ. Anai mơ̆ng tiếng tăm. Asei mlei nao krư̆, mô̆ anah kơnap. Prăk nao čuă sưn mơ̆n dlăng leh hàng tháng, tơdah ñu phơi drei anăn. Ƀĕ lu, 3 mlan, 6 mlan ñu tha phơi drei. Hăm mlan dua blư̆. Nao čŭp rup, nao kĭ hră. Ƀuh kah. Lui, mâo mâo lui ôh. Gleh. Snăn tơdah drei dôk pơ sang kơnang meh mâo klei dleh dlan ôh, kơnuk kơna Thái phối hợp hŏng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu mă drei. Drei sĭt thơm kơ ngă lŏ. Drei yôm thưr, ayŏng adei ti tač ngao ti brei ru drei. Sơngă snăn yơh. Kŏn drei tơ gei ngă hậu quả ñu pia anăn một con sâu Yuăn pia bỏ rầu canh ảnh hưởng tất cả. Yuăn pia một con ngựa bị đau mà cả đàn trâu không ăn cỏ. Tui si ñu čih lăm Rôm 12 lăn 15 ñu lĕ. Hia bĭt pơ̆ng hia, mơak bĭt mơak. Hia bĭt pơ̆ng hia tơ kơnap. Nŏk klei arăng mă bruă čăm ping tơngan ih, mơdah arăng mă ih. Arăng čăm djai ih, pơ sang. Yơh. Anai tŭ gei ra mă jing pô mkăn jing thiệt thòi. Pô mkăn jing ih pap kơ pô mkăn. Tơdah ñu pia anăn tổ chức, msĕ si Yuăn pia tổ chức kơ klei kơ msĕ si brơi mdih, mơi nao tơ anŏ văn phòng UN, mơi lên tiếng kơ ñu dah mă Thái Văn Đường. Tơ arăng mă mơi. Yơh, năng mơi ngă, mơi bảo vệ người tị nạn. Kŏn anai tơ gei huă mă, arăng mă anăn đô, arăng mă anăn mâo pô mkăn dŏng lăng. Kâo mâo prăk brei ôh, ƀiădah ayŏng adei mkăn cộng đồng mkăn. Ƀuh lo lắng kơ drei. Anăn sa hrơi tơ drei kơbiă leh. Drei hơdip bi mni ayŏng adei gơ̆ mâo klei ru drei. Leh mâo ayŏng adei mơ̆ng tăng tač ngao can thiệp drei. Anai msĕ si ênuk Donald Trump anai ñu čang trục xuất drei. Anăn čih čang ayŏng adei anăn huĭ hyưt, ƀiădah čih čang bruă mơ̆ng drei kĭ kơh ñu trục xuất drei, mơ̆ng drei kĭ drei mơ̆ ñu trục xuất ôh. Snăn mơ̆ng čih leh, kâo čang brei hưn dah lăm čih čang ayŏng adei drei, ñu mâo dŏm ta. Ta sa, kơ klei ti rŏng kơ anai sang phung ñu pia Central Highland, ñu kŏ mjing kơ sang Đêga ala dăp ngư čang hăng khŏp hanh ñu dih. Tal dua, brei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă tơ ala ta Thái anai. Dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă jăk ƀiă. Tơdah ih tăm blŭ kơnuk kơna cộng sản, lên tiếng kơnuk cộng sản.